Биһиги 2014 сылтан бастакы кылаастан саҕалаан саахыматтан дьарыктанабыт. Аан бастаан биһигини учууталбыт Иванова Акулина Иннокентьевна саахымат оонньуутугар үөрэтэн саҕалаабыта. Кини 2004 сылтан саҕалаан саахымакка дьарыктыыр, оонньуур. Билигин биһиги улаатан онус кылаас үөрэнээччилэрэ буолабыт уонна иллэҥ кэммитигэр учууталбытыгар оҕолору дьарыктыырга көмөлөһөбүт. Оҕолор бырааттарын балтыларын кытары кэлэн оонньууллар, араас задача суоттууллар, доскаҕа саахыматтыыллар уонна бэйэ-бэйэлэрин кытары күрэхтэһэллэр. Биһиги оҕолордуун үгүс саахымат күрэҕэр кыттабыт. Холобур, команда туруорунан Дьаархаҥҥа тахсан, чемпионат школ Нюрбинского района по шахматам кыттан кыайыыны ылбыппыт. Уонна Кубок Федерации шашек и шахмат Нюрбинского района диэн күрэххэ оҕолорбут киирэн миэстэлэһэн тахсыбыттара. Дьулуур алтыс кылаас үөрэнээччитэ. Дьулуурдуун кытта мин элбэхтик шахматнай суот суоттуубут уонна саахымат хаамыыларын суруйарга үөрэтэбин. Эһиил саахымат олимпиадатыгар кыттар баҕа санаалаах. Это любовь или это борьба? Это наука или это искусство? Это спорт или просто игра? Это умеют делать свыше 600 миллионов человек. 15 веков истории. Узнаваемы по всему миру. Никаких возрастных ограничений. И еще рекомендованы к преподаванию в школе. Самые современные технологии. Отступает даже болезнь Альцгеймера. Это шахматы. Порядка 200 стран. Мужской, женский и детский чемпионаты мира. Великие противостояния, легендарные имена. История нашей жизни. Это Международная шахматная федерация ФИДЕ. Мы одна семья. Играй с нами. Твой ход.